Mechañs 'vo ket re hir met se 'zo da berc'henn anezhañ ouzhpenn. Un istor tennet diwar-benn La Légende de la mort, Anatole, Anatole Bras a zo anavezet. Setu istor Yann Kare, ur paotr Yann Kare. Un istor penaos e teuas ur Breizhad da vezañ roue e Bro-Saoz. Yann Kare e oa ur paotr e oa pa oa yaouank e oa marvet e e dad, marvet e vamm, setu e oa minor, chomet minor, gant oad ha tri bloaz marteze. Hag e oa bet kemeret gant e e vaeronez hag a oa pinvidik a-walc'h. Hag e vaeronez, bon, a kaset anezhañ d'ar skol ha tout, a lakaet anezhañ d'ober studioù, tout, a paeet dezhañ studioù bras-uhel, met ar skol ne blije ket kement-se da Yann. Pezh a blije dezhañ a oa bezañ mortolod. Felle felle da dezhañ mont war ar vor ha tout, mont da veajiñ ha tout war ar mor ha tout. Setu ur wech war gavet war-dro e dri vloaz, eñ a c'houlenn digant e vaeronez, bon, ne zin ket d'ar skol, met memes tra, ne c'houlennin nemet un dra bennak diganeoc'h ken bremañ betek fin ma buhez, roit din arc'hant evit ober ur vag. Setu Setu ar vaeronez en doa asantet hag savet ur vag a oa anvet Babaika, savet ur vag Babaika da evit Yann evit mont war ar mor ha tout. Ha Yann oa ar kapiten deus ar vag hag e oa aet mod-se d'ober da veajiñ da quasiment tro ar bed ha tout. Ur wech e oa war an distro War an distro da Vreizh, quasiment echu gant o veaj kentañ, o deus gwelet ur vag o tont daveto hag a oa ur vag laeron-mor, ur vag laeron-mor gant ar, e oar penaos eo ur vag laeron-mor gant ar banniel, banniel, banniel du hag gant ar penn marv gant eskern ha tout. Setu, setu laeron-mor aze, met E oa peadra da vezañ spontet met Yann war e war e vag en doa memes tra, en doa un nebeud kanolioù, setu kemeret ar kanolioù tout hag benn ar fin e oa al laeron-mor 'oa ket o c'hortoz an dra-se, setu ar bag al laeron-mor a oa bet kaset d'ar strad hag a-raok bezañ kaset d'ar strad memes tra war ar vag-se, war vag al laeron-se e oa bet e oa prizonidi gant al laeron-mor hag hag e oa div brizonez hag a oa ur plac'h yaouank gant he matezh hag a oa prizon hag ar plac'h yaouank evel-just e oa just e oa ur plac'h yaouank koant-tre ha tout setu saveteet ar plac'h gant he matezh gant Yann en gavet en-dro e Breizh ha tout setu Yann a kemeret ar plac'h yaouank ganti hag evel-just E-giz ma vez 'barzh an istorioù kaer dimezet dimezet Yann gant ar plac'h yaouank ha tout. Hag bloavezh war-lerc'h ganet ganet ur ganet ganet ur babig Alan ivez ganto kwa. Ganet ur babig ganet ur bugel ha tout. Hag ar vuhez a oa a oa eürus kwa, kredabl a oa eürus. Ha memes tra goude tri pe pevar bloaz mod-se, n'eo ket ne oa ket maleürus Yann gant e wreg, met evel-just giz me atav gant dud ar vor, e oa atav c'hoant adarre da vont da vont da vont war ar mor ha tout, quoi. Setu komañset da vezañ inouez war an douar, kredabl. Setu setu lavaret lavaret d'e wreg, lavaret d'e vaeronez, ben me zo vont en-dro gant ma bag ha tout. Ah ben neuze lavar e wreg oa ket evit nac'hañ, quoi. Setu ne komprene mat e e oa e oa e oa petra oa planedenn e gwaz ha tout, oa mont war ar mor. Mais la la goulenn un dra digantañ memes tra. War penn a-dreñv, war penn a-dreñv da vag, hein, gra, gra gant pentur, gra va poltred din-me, poltred ma matezh hag poltred va faotr bihan, ha gra an dra-se, lak an dra-se war penn an dre da vag ha tout, mod-se, ha ket da Londrez ma peus c'hoant gant mod-se gant da vag ha tout. Setu Yann n'a ket komprenet perak e felle, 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 felle d'e wreg mont da, da Londrez, met gant, ez afe da Londrez gant, gant e vag, memes tra, aet eo da Londrez gant e vag et tout, hag eñ lakaet ar vag da, memes tra chomet ur sizhunvezh e porzh Londrez ha tout. Ha d'ar c'houlz-se e oa, barzh e, e gastell e oa roue, roue, roue Bro-Saoz, roue Londrez a oa. a oa 'barzh e gastell o sellet ar prenestr hag evel-just 'noa gwelet ar vag. Ha lâret ez eus ur vag hag ez eus un dra bennak war ar vag, ez eus treset un dresadenn iskis. Mont a ran da welet, setu ar roue 'oa aet da welet hag en doa gwelet gwelet ar plac'h, tres ar plac'h, ar vatezh ha tout. Hag ar paotr bihan, n'ouie ket petra oa ar paotr bihan, met aze eo dres ma merc'h. He merc'h, ma kollet he merc'h e oa bet he merc'h oa bet just e oa bet kemeret gant Leon Mor ha tout, ne oa ket pelec'h ken, setu. Mais piv da biv eo ar vag-se? Ba setu memes mont da welet ar kapiten ar vag ha tout hag setu mont a ra davet davet kapiten ar vag ha kapiten ar vag ha Yann a lavar dezhañ ben ya evel-just eo ar vaouez hag a zo treset war ar vag eo ma gwreg. Hag ar roue ma gwreg a zo ho kwreg a zo ma merc'h tout. Setu zo ma mab-kaer ha tout. Ba Yann ba ya, ouais grosso, ba o kontant on hein, bon, ba ya, just hag on kontant. Setu ba deus ganime, bon ba setu ni zo vont d'ober un dro e Bro-Saoz, mo-se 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 pe velo pe peseurt bro, deus peseurt bro emañ o tont o kreg, setu ma peus amzer, je me chom, setu e oan aet mo-se Alan oa aet gant gant ar roue, gant ar roue oa aet d'ober un dro e Bro-Saoz da welet ha pep loc'h ma'z aemp, ar roue a lavare met setu ha kavet 'm eus ma merc'h, hennezh zo ma mamm, ma mab-kaer ha tout, setu degemeret mat-tre tout mod-se gant Bro-Saoz. Nemet ur wech pa oan 'barzh ur gêr bennak e oa tud daou pevar den o tougen un den marvet, un den marvet, hag tout an dud a oa o tufañ war an den marvet ha tout ha tout. An den a oa en noazh ha tout ha tout, oa, oa, oa spontus da welet ha tout. Hag, setu, setu Yann a goulenn digant digant ar roue, quoi, petra, petra eo an afer-se, petra c'hoarvez amañ, petra c'hoarvez, petra c'hoarvez. An den-se zo un den a oa paour hag a oa ket gwelet mat gant an dud, setu n'a ket arc'hant evit bezañ douaret, setu setu mod-se vo kaset d'ar vered mod-se. Ba c'hwi zo gichoù drol memestra e Bro-Saoz, du-mañ e Breizh pa vez marvet un den, e ben e vez graet mod-se memestra, memes eo paour e vez vez graet obidoù dezhañ ha tout an doare quoi, vez ket graet an dra-se d'an dud-se, zo tud tud drol a-walc'h memestra, Saozon gwir, Saozon zo tud drol a-walc'h. Tro zo, mais setu setu ba Yann non mais zo vont da reiñ arc'hant dezhañ da da d'ar baotred hag ar paotr vo douaret mat a vo graet ur bez dezhañ tout lakaet ur vered ha tout mais zo vont da baeañ an traoù alors Yann me me fait me fait ket din gwelet trop sort traoù mod-se. Bon, graet an traoù ha tout, interet an den en doare doare reizh quand même memestra quoi. Setu a-benn ar fin, distroet en-dro da Londrez, bon bremañ, bon bah tre, gant an anez, puisque poent oa da Yann distreiñ, an c'hoant distreiñ da welet e wreg et tout, da gontañ dezhañ, da gontañ dezhi, da adkavet adkavet he zad ha tout, setu e kas anezhi evit mont en-dro da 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 Vro-Saoz ha tout evel-just, setu. Met war an distro, bah ar roue a lavar non mais te bremañ te bremañ Yann attends bon attends te zo va mab-kaer hein, setu te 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 vo komandant komandant ar bigi tout hein, te te vo ar graet te vo graet amiral ganin ganin tout te vo graet amiral da Bro-Saoz setu peogwir eo mab-kaer ar roue memes tra hein, setu te a gomando al lestr ha tout. Mais oa unan anezhe oa ket kontant evel-just, e oa an amiral, an amiral a oa a-raok, comment ça, kemeret va flas gant ur Brezhad ouzhpenn, ur paotr ah non, c'est non, non, oa ket plijet, setu an den a oa ket plijet, Pa oan o vont war ar mor, petra 'neus graet e pa oan o treizhañ, ket gwall bell, dont da Londrez betek Breizh, met memes tra, an amiral hag un den memes tra, ken, ken reizh-se, hop, piet taol, taolet taolet yann war ar mor, tout. Distabarli, tamm zo kaozeet mod-se. Un accident, war zarvoud evel-just. Setu Yann a, a, Yann a gave dezhañ e oa e oa e oa e oa war e war e war e dalar o vont da vervel, setu o vont da da beuzet ha tout. Setu met pa oa just o vont da veuzet, en doa santet un dra bennak en doa kemeret anezhañ. Ha kemeret anezhañ, ha sortiet anezhañ deus an dour ha tout, ha kaset anezhañ war e skoaz ha tout. Gist, gist ma vije bet Gulliver ha Yann vije bet ur lilliput bennak, setu ha kaset mod-se war un enezenn ha tout, savetet, ha ne wele ne wele ket penn an den, ne wele ket piv eo, met oa un den bras ha tout, savetet eus ar mor ha tout. Ha mod-se, ha pa oa en em gavet war war sort enezenn e oa en em gavet, ha ne oe ket pelec'h e oa zoken et tout. Yann oa en em roet da gousket setu. Roet da gousket ha d'ar c'houlz-se, kement-se, an amiral oa en gavet oa en gavet deuet en-dro quoi, an amiral oa en gavet e Breizh quoi. Aet da welet Greg Yann, oh, ur gwallzarvoud a zo bet. Ho kwaz a zo kouezhet 'barzh ar mor, n'eo ket bet posupl tout ho kwaz. Ho kwaz ken jentil, ken koant ha tout. An amiral-se oa un den, un den, hein, ça, hein, mais en a graet tout e beadra evit bezañ gwelet mat gant ar vaeronez ha gant ar wreg ha tout, setu. Hag lakaet oa dereat, oa sacré, hein, bon. Hag a-benn ar fin, benn ar fin, peogwir an den-se a oa, a oa War ar seblant ur paotr dreist, ur paotr-tre, setu peogwir e oa intañvez ar paotr, peogwir e oa marvet ar paourkaezh Yann, e oa intañvez, setu greg ha na lavar ket e soñj, ben me zo vont me me zo ganeoc'h pa fell deoc'h, da fell din ar paotr da vont da goulenn dimeziñ ganti et tout evel-just. A-benn ar fin en doa santet peogwir e oa intañvez, setu en doa santet, setu lakaet lakaet a-benn ur miz, bet lakaet e vez eured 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 galon gant an amiral quoi. Gant an amiral saoz ha tout. E keit-se, memes tra, e oa en en e oa e oa e oa dihunet e oa dihunet Yann hag a oa o kousket war an enezenn gant an den quoi. Hag e oa Met skridabl e doa kousket e-pad pell peogwir en doa blev hir, barv hir, tout gantañ ha tout. Hag hag aze en doa gellet neus gwelet an den hag a savetet anezhañ quoi. Mais piv oc'h, piv oc'h, perak ho peus savetet savetet ac'hanon e-mod-se. Hag an den a lavar, ben me, me zo un teuz. Setu perak eo tennet eus Anatole Le Bras. Me zo un teuz, ha me eo an den hag a peus douaret un doare dereat e Bro-Saoz. Setu setu un dra bennak emañ da reiñ deoc'h, da restaol deoc'h, un dle emañ evidoc'h. Setu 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 mod-se 'm eus paeet va dle, quoi, 'm eus saveteet ivez ho puhez ha tout. Mais bremañ, a lavar an den, bremañ eo poent deoc'h distreiñ da Vreizh peogwir Du-hont ez eus traoù traoù abominabl a zo en em gavout ha tout setu distroet distroet Yann da da Vreizh gant e gant e vlev hir hag e barv hir ha tout un tammig isulis un tammig hein pa en em gav en-dro en e vro ha tout. A-wezhioù n'eo ket bet anavezet pa eo distroet Yann n'eo ket bet anavezet na gant e wreg na gant e vaeronez gant an na gant zen ebet ha tout. Setu en em gavet da welet ar Veronez hag e wreg da c'houlenn kaout un tamm labour, me zo ur paourkaezh den, gwell gant blev hir, barv hir ha tout. Marteze ho peus un tamm labour da reiñ din, setu setu ya, hag ar Veronez a roet labour dezhañ barzh ar c'hoad, da vont da labourat barzh ar c'hoajoù, da da bilañ gwez ha tout. E oa aet e-mod-se. Met an dra e oa just ur sizhunvezh a-raok ar friko, friko, friko gant gant an amiral ha tout. Met memes tra, an den-se, an den-se, un den mod-se, marv blevek ha tout. Met memes tra e oa un den dra ispisial dezhañ peogwir an den a seblante bezañ memes tra, un den savet mat, skiant gantañ ha tout, e oa un den iskis a-walc'h. Hag ar paotr bihan, ar paotr bihan, da vezañ ar paotr-se, ar paotr-se, ar paotr-se, 'm eus anavezet a ran ar paotr-se, zo iskis, setu setu ar paotr bihan, e vab quoi, oa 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 aet betek ar c'hoad ha tout, ha 'na gwelet anezhañ, hag pa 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 Yann 'na gwelet e 'na gwelet ar paotr bihan hag a oa e vab, setu just e oa Ne oa ket bet evit lavar dezhañ et puis setu na lavaret dezhañ e oa e oa e e oa e dad e wirionez. Setu ar paotr a veze e dad a oa laouen just tout a kavet e dad. Met memes tra e oa istor ar friko a oa da vezañ setu lavaret o doa netra. Nemet devezh ar friko, an den an amiral a gave dezhañ e oa o vont da zimeziñ gant ar wreg, lorc'h dezhañ tout, setu met pell zo evel-just ne oa ket tremenet an traoù mod-se peogwir en gavet en gavet Alan gant e vab ha tout hag a lavaret dezhañ ben nann c'hwi zo zont da gontañ deoc'h an istor gwir ha tout, setu evel-just c'hwi 'oar penaos echu an traoù quoi, setu ar paourkaezh amiral, ar paourkaezh amiral, ar paourkaezh amiral a oa bet paket gant a oa bet dibennet war-lerc'h peogwir d'ar c'houlz-se e veze ket c'hoariet gant seurt se. Hag Yann neuze e oa kavet e wreg hag a oa aet en-dro da Vro-Saoz, setu mod-se eo penaos eo deuet ur Breizhad da vezañ roue Bro-Saoz.